Buka ke ya kgutsana, kgaolo ke ya bobedi. Kgaolo ena e reuwe phetoho. Ka mora dilemo tse pedi, Mamohlolo o ile a qobella Thabo hore a monyale. O ile a ba jwetsa Thabo hore ha a sa monyale, o tla jwetsa batho sephiri sa hae. Ebe sephiri sena ke sefe? Mantswe Thabo a buileng ke hore fela ha a bolaya Mmapalesa ka boikemisetso. Hebane empa o tla nyala mosadi moholo enwa Mamohlolo. E ne le ha dumellana le taba hore o tlo nyala Mamohlolo. Hona letsatsing leo Mamohlolo ke ha a tla le bana ba hae ba babedi, e leng Pulane le Puleng. A hlatla le Thotho ho tla dula le Thabo le moradi wa hae Palesa. Ebe o tla etsa Thabo o ne a makalletse Mamohlolo ka mohlolo oo a mo jwentshang ona. Fela o ne a sena ho bua letho hobane mosadi moholo eo o tseba sephiri sa hae se seholo. Nahana monna bola mosadi ka sehloho. Thabo o ile a tswa a etela motswalle wa hae Mosito. A batla ho tla mo phethela ka tseo mosadi moholo a mo entseng sona. Ba ile ba dula tlasa morithi le ho balehela hore mosadi wa Mosito a seke a utlwa. Thabo ha a qeta ho phethela Mosito ditaba tseo, ke ha Mosito a jwetsa Thabo hore a seke a mmontsha hore o mo thusitse ho bolaya Mmapalesa. Mosito o ne a itatola jwalo hobane Thabo o mo timme tjhelete ya di-insurance. Mosito o ile a fa Thabo keletso ya hore a mpe a bolaye Mamohlolo hobane moriana oo ba o nkileng ho yena Mamohlolo ha wa fela. Thabo o ile a jwetsa Mosito hore o tla mo bona hanghang ho fihla ha Thabo ha hae ke ha phahlolla ka hara diaparo tsa hae a batlana le moriana ola. Mamohlolo o ile a bona ha Thabo a ntsa phahlolla diaparo fela ha ka botsa dipotso hobane o na sa tsebe na Thabo o batla eng. Thabo letsatsing leo o ile a kopa ho tshela dijo ka nako ya ho jella bosibong boo. Fela Mamohlolo o ile a mo hanela ho tshela dijo. O na maketse mosadi moholo hore na ebe ka jeko ho etsahalang hoba Thabo o tseba Thabo e le motho a tshabang pitsa. Thabo ka mora hore ba tshele dijo ke ha nka tsa hae a bitsa moradi wa hae hore ba lo jella ka phaposing ya ho robala. Fela moradi wa hae ha ka batla, Palesa o ile a hana. Fela Thabo ile a ikela a ntse a le moo. Ha a fihla ka moo a ntsha lebotlolo le tshetseng ntho e mmala o mofubedu a tshela dijong tsa hae. Pele a ja ke ha nka leqhepe a ngola mantswe ana: moradi wa ka le ke batla re phomole re le babedi, fela ke bone o sa batle ho phela, ke bone o sa batla ho phela, ke tla dula ke o rata. A ba a kenya lengolo leo ka bukeng ya moradi wa hae ya sekolo hoba a tseba moradi wa hae o ntsa tlo bala buka eo. O entse jwalo hoba a tseba hore Palesa o se a tseba ho bala ke o isiwa dilemo tse 10 jwale. Ka mora matsatsi a mabedi Thabo o qala ho kula jwalo ka mosadi wa hae, o lla ka motjheso ka mpeng le pelong. Mamohlolo o ile a hla bona fela hore matshwao ao ke a moriana wane a ileng a fa Thabo ho bolaya mosadi wa hae ka ona. O ile a hla tseba hore Thabo beke e keke ya fela a ntsa a phela. A kopa hore a hire koloi ba ye toropong ho lo fetolela la dipampiri tsa mafa le ntlo ho yena. Thabo o a hanana le seo hobane a tseba o sietse moradi ya dintho. Fela Mamohlolo a mo nka ka mahahapa. Koloi ile ya nka Thabo le Mamohlolo lebaleng la ntlo ya bona ho leba toropong. Ha ba fihla khotho moo ho tshwarelwang ditaba teng, ha ba re ba theola Thabo, ke ha moya wa Thabo o tswile dinameng. Mamohlolo e ne eka a ka tsosa Thabo a mpe a saene dipampiri a kgone ho shwa ka morao di saena. Dikoloi tsa thuso ya pele le tsa moshara di ba thotse moo ba ntse ba emisitse koloi ka pela khotho. Nka re ke bona Mamohlolo. Mamohlolo ha a fihla ha Thabo o ile a jwetsa Palesa fela ka lefu la ntatae ka Palesa o sa le moholo a ka kgona ho nka taba tseno hantle. Palesa o ile a mathela ka ntle ho lla. O bone hantle hore selemo seo ha se sa hae. Bahaisane ba ile ba fihla ka potlako le Mosito o ile a tla ho tla utlwa ebe molato ke eng ha moradi a hweleditse hakana. Mamohlolo ha a utlwa motho a kokota o na etsa dikgapha ka mathe, batho ba bone ka utlwile bohloko. Batho ha ntse ba tlisa matshediso, Mamohlolo o ne a bua ka mokgwa oo a tlo hlokomela Palesa ka teng. Ka mora lefu ho ile ha fumaneha hore Thabo o file ntho e nngwe le e nngwe Palesa. Seo se ile sa kwatisa Mamohlolo le ho feta. O na halefile mosadi moholo. Mamohlolo o ile a tswela pele ho dula moo le Palesa. O ile a ba batla dipampiri tse mo dumellang hore ebe motswaldi
wa Palesa wa semmuso. Mamohlolo ka mora hore a fumane tumello ya hore ebe motswadi wa Palesa, ke ha fetoha a qala ho sotla Palesa. Tjhelete ya Palesa ya dikgutsana Mamohlolo o ne a e sebedisa ho rekela bana ba hae ntho tse ntle a sa rekele Palesa. Mamohlolo o ne a se a na le mokgwa wa ho tima Palesa dijo. Palesa ha ho no ho thwe dijo ha diyo, o ne ikela ka ntle a lolla. Palesa o ne a se a na le beke a sa je, a ja fela ha a le sekolong. Mamohlolo o hlatswisa Palesa dikobo, o mo hlekisa ntlo a le mong, o mo fetotse lekgoba la hae. Kgaolo enana ya bobedi e fella mona, ena ya kgutsana. O mamele ye nngwe e tla latela, e leng ya boraro.